Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, seutôt-seutôt gob, gob payah seutôt teuh. Nyoe meuka meunoe han keumah daripada merdeka. Nyoe ibu geutanyoe dak merdeka, merdeka thôn 45. Dak meuhana bangai. Inoe hak ka keumah dah. Cok lagi saboh nyoe ka ata teuh. Dum na ileumèe nyang payah tameurunoe nyang golom meurunoe. Hana watèe apa habéh-habéh keunoe. Baca buku nyang ka meutuléh mandum. Nyang golom mandum meutuléh dalam buku. Tapi nyang penting-penting ka lheueh meutuléh. Keukuatan geutanyoe nyang paleng rayeuk inoe karena sejarah. Peue makna? Indatu geutanyoe ka geukeubah dumpeue ngon jamin keumeunangan keu geutanyoe. Thôn 45 lé geutanyoe ka dum nan bangai hana tangui peue nyang geukeubah lé indatu. Maka payah tapeugah tanyoe uroe nyoe. Nyoe ateueh bahu gata raya that tanggong jaweueb. Nyang meuhana teuga, badan, pikiran, han keumah tagulam tanggong jaweueb. Nyoe deungon lagèe nyoe, hanjeuet keumah tapeubliet mata ureueng mata ureueng. Ureueng nyang paleng bahya keu geutanyoe, na kheueh Jawa, keumah jipeugah ureueng Aceh teutap jih bak teutap geutanyoe. Na ureueng Aceh nyang tem, nyang jeuet peungikot Jawa, nyang jeuet keu kuli Jawa, nyang jeuet keu sidadu Jawa, nyoe nyang paleng bahya keu geutanyoe. Sehingga oleh Jawa jipeuleumah bak donya bahwa bansa Aceh ka jiteutap jih, ka jiteutap geutanyoe. Bansa Aceh hana geukeumeung meurdehka lé, keuneuk jiteutap Jawa. Keumah jipeu bukti geutanyoe. Seulama Ibrahim masa mantong na jeuet gubernur Aceh atawa laén, Ali Hasyimi. Bupati-bupati, camat-camat. Nyoe jeuet musoh nyoe paleng rugoe. Sabab awaknyan ingat Jawa peuleumah bak donya, geutanyoe Aceh. Aceh droe nyang jak teutap jih. Ya? Oleh sebab nyan, geutanyoe payah tanggap awaknyan pengkhianat mandum. Dan ureueng nanggroe beugeuteupeu ata nyan. Jadi na biek droe teuh nyang jak jok nanggroe, peusak nanggroe keu musoh. Nyoe nyang paleng bahya. Meunyoe keumah tapeurunoe ureueng gampông, tinggai jih tinggai ureueng nyang cit padum droe, nyang hana soe teutap. Jadi le that peue nyang payah tapeugah idéh dalam nanggroe, tapi le that peue cit nyang payah tapeugah inoe luwa nanggroe. Tateupeue nyan. Bandum bansa lam donya na rakan, na lawan, na musoh, na droe. Geutanyoe Aceh soe musoh bansa Aceh, kon musoh si A si B, ya, musoh. Musoh bansa Aceh soe? Payah tadusoe. Na dusoe? Soe na dusoe musoh bansa Aceh? Ci tunyok droe. Soe? Nyoe. Tapi di that ureueng nyang teupeue nyan. Ipat siteungoh ureueng Aceh, ipajoh gaji bak Jawa. Keuneuk bujeueng meusaboh ngon Jawa bak até. Ya? Sabab paham atawa konsep keupeuntengan bansa hana lé bak jih. Nyoe payah nyang meurunoe nyoe, peue makna nyan? Dan kiban gob ban saboh donya jipeugah. Kiban indatu geutanyoe geucok sikap lam peukara nyan. Dan kiban geutanyoe Aceh tacok sikap lam peukara nyan uroe nyoe. Meunan cit jeuet-jeuet bansa lam donya na rakan. Rakan bansa kon rakan sidroe dua droe ureueng. Tanyoe meunan cit. Óh lheueh nyan pat rakan laén nyang keumah tapeurakan. Ban saboh donya. Jadi pat meuploh-ploh neugara, meuploh-ploh boh bansa meurdehka inoe ka jeuet keu rakan geutanyoe. Ka tapeugah hubungan luwa nanggroe geutanyoe, ka tapeugah diplomasi, ka tamita rakan. Geutanyoe baroe ka taduek lam geurupoh, ipat han jeuet teubiet luwa. Nyang keu bak teubiet luwa padum payah bayeue keu Jawa? Padum? Ha, nyan bèk jeuet tateubiet, nyan bèk keumah tateubiet. Ban tateubiet ka kalon donya, ban kalon donya, oh Singapura meunan tajak. Ka teupeue peue ikai peue Jawa bak nanggroe nyoe. Nyan Cina khèk nyang bak Singapura, meupèng itan sajan sapeue dan Singapura. Peue lagèe nyan. Dan 24 thôn. Bukon di Aceh nyang dum nan kaya han keumah hana tapeugöt. Nyoe peundidikan Aceh meurdehka, peundidikan Aceh meusti tameurunoe kiban peugöt hubungan luwa nanggroe. Peundidikan Aceh meumakna lom beutateupeue makna peue makna daulat bansa Aceh. Daulat artinya keumuliaan nyang hana soe jeuet peukureueng, nyang hana soe jeuet ganggu gugat. Geutanyoe Aceh na keumuliaan nyan. Keumuliaan keumah geupeutheun lé indatu, geupeudong lé indatu geutanyoe lé. Aceh nanggroe meudaulat. Uroe nyoe nyan hana jipeurunoe lam sikula bak gata. Pakon gata teubiet peue peurintah dong bak watèe lôn tamong keunoe. Nyan kon tajak peumulia lôn, lôn hana peureulée gata peumulia. Nyan tajak peubiasa droe, nyan tapeumulia daulat neugara Aceh. Ubak bansa Aceh hana lé taat keupada peumeurintah droe, keupada keudaulatan droe. Keu soe taat? Nyan keuh kaya sidroe Jawa. Ya? Tapi bansa laén soe nyang teuka keunan u Aceh, han jeuet han dihoreumat daulat geutanyoe bansa Aceh. Nyoe payah didik droe keulayi inoe peugét. Dan nibak nyan tacok ibrat, pakriban indatu geutanyoe geupeudong daulat bansa Aceh ilée di masa nyang ka u likot, kiban gata nyoe. Nyoe gata nyoe nyang duek ikeue lôn nyoe. Lam masa boh nanggroe di dalam. Kiban gata nyoe uroe nyoe, nyoe masa gata uroe nyoe. Kiban tapeudong keudaulatan bansa Aceh. Jinoe dan ukeue, kiban. Nyoe konsep-konsep nyang payah tapaham. Nyang beuna teori, hanjeuet na sentimen mantong. Ureuëng Aceh mandum na sentimen keu meurdehka, mandum na galak keu meurdehka. Tapi hana teori keu meurdehka. Hana itu'oh, hana itukri kiban keumeurdekaan nyang tapeudong. Nyoe ban tapeugah ka tajak peudong Aceh meurdehka, pajan meukeudum itu. Beutôi lé beutôi neubeudé tiga meukeudum nyan ka meurdehka tanyoe. Tanyoe hana keumah meurdehka, ya beurontak-beurontak meunan mantong nyang ka-ka. Hana konsep. Han keumah. Dan han keumah tapeugah lagée nyan, meugalon tameurunoe lé peue nyang ka geupeugah lé indatu. Dan peue nyang ka geupeugah lé indatu kon tateupeue lé geutanyoe mantong, tapi teupeue ban saboh donya. Meunyoe gata nyoe hana jipeurunoe lé Jawa, cit han jitem peurunoe teuh. Nyang jitem peurunoe ka jeuet keu gata lagée aneuëk indatu teuh, pane na keumah jih jak jajah. Nyoe payah meurunoe lam watée na sinoe. Nyoe iéleumé-iéleumé nyang payah meurunoe siumu udeb. Nyoe keu geutanyoe hana watée siumu udeb. Nyan na cit ôn padub piléh. Oleh sabab nyan dumpeue payah meurunoe ngon reuôh, ngon hék, ngon macam. Ureuëng di Aceh mandum na sentimen peugara meurdehka galak. Tapi hana teori. Keumeurdekaan nyan hana keumah tapeudong meuhana neugara. Neugara hana keumah tapeudong meuhana keumah tapeudong peumeurintah. Peumeurintah hana keumah tapeudong meunyoe ureuëng Aceh hana taat keupada peumeurintah jih. Tieb-tieb bansa nyang udeb lam donya meuseuti teurimong peurintah. Tieb-tieb ureuëng nyang udeb lam donya meuseuti teurimong peurintah. Phon that lé peurintah droe. Meuseuti peurintah droe keudroe. Hanjeuet peugah nyang kon-kon, hanjeuet peugah nyang salah, meuseuti peugah nyang beuna, meuseuti suroh ma'ruf teugah mungkar. Ka nyan? Nyan dalam agama Islam geupeutanggong jaweueb ateueh droe teuh ulée droe maséng-maséng. Nah, ureuëng nyang hana isuroh ma'ruf, ipeugah nyang ma'ruf, dan hana ipujoh droe nyang mungkar, meuhana ipeugah nyan, ka payah trok polisi jak drop jih, ka nyan? Meukai peugah saboh-saboh keusalahan, payah jak sak jih lam glab. Keupeuntengan bansa Aceh, minimum nibak keupeuntengan bansa Aceh peue? Phon that, nyoe nanggroe Aceh, tanoh Aceh, hana jeuet dijak cok lé bansa laén. Hanjeuet bansa gob dari blah déh laôt ijak jajah geutanyoe. Nyoe keupeuntengan nasional Aceh nyang hana tapeutheun. Lôn tanyong bak gata, nyoe uroe nyoe, peue nanggroe Aceh na ipeurintah lé bansa luwa? Ya. Nyoe makna jih gata bansa Aceh hana tapeutheun keupeuntengan keubangsaan Aceh. Keupeuntengan nasional Aceh ka hana tapakoe. Ka saboh keusalahan. Keupeuntengan nasional Aceh meumakna keukayaan tanoh pusaka indatu teuh nyan hanjeuet han milék gata, lam kéh gata, lam rumoh gata. Hana jeuet bansa luwa jak sunoh ata nyan, jak cok. Nyoe uroe nyoe lôn tanyong bak gata soe jak cok ata nyan, na atra gata ata nyan? Hana, ka icok lé Jawa. Pakon? Kareuna gata hana tapakoe keupeuntengan nasional. Meutateupeue pih tan keupeuntengan nasional, istilah keupeuntengan nasional hantom tadeungoe lam sikula. Hana ipeurunoe. Padahai nyoe dalam peundidikan Aceh, peukara-peukara nyang hanjeuet han ipaham lé mandum ureuëng Aceh nyang hana pungo. Keupeuntengan nasional Aceh meumakna tapeutheun nyan laôt, darat, langét ngon bumoe nyang milék geutanyoe, hanjeuet na bansa laén jak jampu jaroe. Oleh kareuna geutanyoe Aceh hana tapakoe keupeuntengan nasional nyan, maka geutanyoe hana meurdehka uroe nyoe. Hana jeuet jak peusabe bahô droe ngon bansa laén nyang meurdehka lam donya, roh gohlom tapeubuet tanyoe. Nyang keujeuet meurdehka kon saboh hai nyang mudah, kon saboh neuduek nyang jiteumé lé ureuëng mandum. Indatu geutanyoe nyang keumah peutheun meurdehka jameun kon kareuna geuseumiké lagée nyoe, geuteupeue ata nyoe mandum. Keupeuntengan nasional Aceh dikeuheundaki Aceh hanjeuet ijak peurintah lé bansa laén. Tanoh geutanyoe hanjeuet gob cok. Bansa laén watée peue na ni jameun nan Beulanda. Uroe nyoe iboh na Indonesia. Saban cit, hanjeuet tateurimong. Meunyoe nyan ka trang, lôn keuneuk cok saboh langkah treuk. Lôn keuneuk peugah, pakon jeuet, peue keupeuntengan nasional Jawa? Peue keupeuntengan nasional Sunda? Di Jawa na lhée boh basa, na lhée boh bansa nyang duek lam Pulo Jawa, bansa Jawa, bansa Sunda, bansa Madura. Ya? Ci pike treuk inoe. Peue keupeuntengan nasional Jawa? Keupeuntengan nasional bansa Jawa, biasa jih keupeuntengan nasional nyan meungandong pat taduek. Ateueh tanoh peue nyoe, ateueh pulo peue taduek. Oleh karena bansa Jawa, bansa Sunda, bansa Madura jih duek lam saboh pulo. Oleh sebab nyan keupeuntengan nasional jih sigeuteusaho saban. Jih meulaén that teumpat jih bak geutanyoe, geutanyoe nyoe pat bak seulap, nyoe pat bak binéh lautan Hindia, bak Selat Malaka. Jih binéh na teumpat laén ideh. Jadi jih na peukara laén, na masalah laén nyang meuseuti jipike. Oleh keupeuntengan bansa Jawa peue? Keupeuntengan nasional bansa Jawa. Phon that lagée geutanyoe cit. Ijih hanjeuet hai jaga supaya tanoh jih bék rhot lam jaroe gob. Teuka lam seujarah Jawa, peue na ipeugah lagée nyan bansa Jawa? Hantom. Bansa Jawa gomblong nyan sabe ijajah lé gob. Hantom na lam seujarah jih, ipeutheun pulo jih nyan bék icok lé gob. Inan takalon bida geutanyoe Aceh. Lam seujarah nyoe hantom nanggroe nyoe icok lé gob. Tamuprang. Indatu gata geumuprang, gata uroe nyoe hana tamuprang, ka nyoe. Gata ka leubeh jeuet bak Jawa uroe nyoe. Tapi Jawa hantom imuprang jih. Belanda icok Pulo Jawa deungon hana prang. Belanda ilée Cina nyang jajah Jawa. Buka. Keupeuntengan Jawa, Pulo Jawa hanjeuet icok lé gob, meuseuti jih jak peurintah. Peue nyang na di Pulo Jawa, hase Pulo Jawa hanjeuet icok lé gob, meuseuti beurhot keu ureuëng Jawa. Nyoe bak masa nyoe, watée lôn peugah ba bak gata nyoe, tanggal padum uroe nyoe? 5 Oktober 1989. Uroe nyoe Jawa jih keumah ipeutheun nyan. Pulo Jawa jih nyang peurintah. Keu lagée gata, gata nyang hana keumah ipeutheun. Ya? Gata ka jih nyang peurintah. Pakon nyoe keujadian? Sabab gata ka keumah ipeungeut. Watée iboh nan Indonesia, keu Jawa, iji meuuntông. Nyang na iteumeung nibak nan Indonesia iji laba. Pakon? Uban taboh nan, uban gata Aceh nyoe tateurimong nan Indonesia. Keu Jawa, phon that iji pulo droe ka lam jaroe droe jih. Tapi ban gata tatem tamong Indonesia, tatem peugah gata kon ureuëng Aceh lé, tapi kon ureuëng Indonesia. Ka tabiak keu Jawa, iji ka jibeudôh na Jawa, ijak keunoe u Aceh, jak cok nanggroe gata. Kon nanggroe gata mantong, awak Sumatera laén bangai-bangai pih ka jak bi hak keudroe. Ka jak bi hak keu Jawa. U Pulo Borneo, u Sulawesi, u Pulo Sunda, wit-wit donya, u Papua. Soe nyang meuangkée droe Indonesia nyan ka ibi hak keu Jawa bak ijak keunoe nanggroe nyan. Jawa jih ka lagée meunang prang, hana payah ijak reubot, hana payah ijak prang, tapi ka ijak jok droe awak bangai-bangai tu. Na soe hantom? Ha. Oleh sebab nyan, watée Jawa ipeugah droe Indonesia, dan ipeugah geutanyoe hanjeuet hai Indonesia, iji meukeunong tuka bék lé bansa Jawa, tapi jeuet bansa Indonesia. Iji na laba. Tapi watée gata Aceh peugah droe geuh nyan, cak teuta-teuta jih peugah droe Indonesia, cit gata rugoe jeuet keu lamiet keudeh gata keuneuk leueh. Meunan cit keu ureuëng-ureuëng nyang kon Jawa mandum. Di Pulo Sumatera roh ureuëng Padang, roh ureuëng Batak, roh ureuëng Melayu. Ideh i Kalimantan, awak Kalimantan, i Sulawesi, awak Sulawesi mandum, awak Maluku, awak Papua. Soe nyang angkée droe Indonesia, mandum jeuet Keuneulheueh gadôh meurdehka, rusak keupeuntengan nasional droe jih. Keuneulheueh jajah lé Jawa. Meunyoe jeuet ban saboh donya ipeu Indonesia. Wajéb jak cok lé jih. Ka jak reuloh hukôm pusaka. Nyang pungo that beuna jih Muhammad Hatta. Wat sakét gobnyan uroe nyan. That beuna Teungku Bureh. That beuna barang asoe. Pakon ipeugah keu nyan? Hana jak pike keupeuntengan nasional droe lé. Teuma ipeugah haba Jawa Soekarno carông that ipeugah haba. Ka deungoe ju pih ka tuwoe keu aneuk peurumoh, ka tuwoe keu indatu nyang ka lam jrat. Ka tuwoe keu masa ugeue, ka tuwoe keu masa likot. Na alasan laén meunan? Ka hana? Pih, nyan nyang ka keujadian. Jadi, bagi Jawa, ka patôt. Jih propaganda nyoe. Nyoe ka na tojok péng gata, nyoe ban laén-laén mandum tolong jok péng. Ge? Dak nan laén lom nyang jipeugah kai mita akai. Oleh sebab keu Jawa, keu jih ka patôt ipeuudeb na Indonesia nyan. Ci han sép awak timu-timu jak padang meujeuet keu Indonesia. Hai tem, ya? Hai tem ngon mangat-mangat jak prang. Dan keumah ipeungeut ban saboh donya jak angkée pakon, sabab geutanyoe Aceh salah droe teuh. Geutanyoe seutôt Jawa jak peugah ban saboh donya, nyoe kon lé Aceh, ka Indonesia. Hai maksud jih kon geutanyoe Aceh merdeka, na ureueng laén Aceh hebat. Kan nyan? Oleh sebab nyan, watée iboh na Indonesia, keu geutanyoe bansa Aceh, nyan meulawan ngon keupeuntengan nasional geutanyoe Aceh. Dan meulawan ngon keupeuntengan nasional ureueng Minangkabau, ureueng Melayu, ureueng Batak, ureueng Mandailing, ureueng Sulawesi, ureueng Kalimantan. Tapi mandum abéh bangai hana jiteumiké beutôi. Bukan keumu ureueng laén bagi keumah ipeungeut geutanyoe Aceh. Awak laén awak bangai ju awak hantom merdeka. Kan nyan? Pakriban ureueng Aceh nyang merdeka leubeh thon hantom gob jajah. Keumah ipeungeut nyan. Masya Allah, dikeue nyan. Oleh sebab nyan, tiep meurunoe bak Jawa, peue ipeurunoe? Ka ipeurunoe nyan ka göt lagèe na, Indonesia göt that. Ka nyan? Jak peudong mubaréh lom dong lagu Indonesia Raya, nyan ubit nyan sép raya. Ha? Malaysia, Malaysia, ikeu meutamong lam Indonesia Soekarno. Ka nyan? Nyang beudôh gata Aceh mandum jak dong. Jak meulagu nyang Indonesia Raya. Manfaat Indonesia nyan keu soe? Keu Jawa. Pakri tatem. Pakri meujuta-juta manusia item lagèe nyan. Peue lam ulèe. Kiban mangat bak peungeut ureueng kalon. Nyoe lôn yue teumiké gata, tapiké nyoe. Nyoe ka hana peue that tapiké. Jadi ulèe Jawa watèe ipeugah Indonesia, keu jih göt. Pane jak kheun peue laén. Dan nyang teumakot inoe dum na ureueng ka keumah ipeue kiban bèk jaga awak nyoe kiban. Nyang meunyoe lôn nyak pugoe ureueng Aceh ka iboh nan lôn peue peungacau liar ipeugah. Peungacau nyan liar lom tiga tu. Dan ureueng Aceh hana, mantong hana jiteupeue peue nyoe, peue peukara nyoe mandum. Dan na ureueng Aceh nyang ka carông-carông ka lheueh jipeusikula Jawa, ipeugah, jiteurimong jeuet keu gubernur. Peue jak peugah? Jak peusah bansa, jak peusah supaya keupeuntengan nasional, keupeuntengan bansa Aceh rhot keu gob. Dan kareuna ureueng gampông geupiké jih ka carông, meunyoe jih ka ipeugah keu nyan, ka keu nyoe. Ya? Jadi, beudôh teupeue. Watèe ipeugah lé Jawa Indonesia göt, nyan keupeuntengan nasional jih. Nyang peureulèe keu ata nyan. Tapi kon keupeuntengan nasional geutanyoe Aceh. Keupeuntengan nasional geutanyoe Aceh, geutanyoe ka nyan meumakna ban tiep peugah droe, tiep peubeuna Indonesia meumakna geutanyoe ka tiep khianat keu ureueng chik teuh, ka tiep khianat keu seujarah teuh, ka tajak peurugoe droe teuh, ka tajak peugöt droe teuh keu lamiet gob. Gadôh keumuliaan, gadôh keukayaan, gadôh dumpeue ubé nyang na lam donya. Pakon? Sabab geutanyoe Aceh hana tateupeue lé peue makna keupeuntengan nasional, peue makna keupeuntengan bansa. Nyang na jiteupeue lé ureuëng Aceh keupeuntengan pruet droe mantong. Batée jih ngon keupeuntengan pruet droe mantong ka seb ipeubeuna peue nyang.